Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua boleh ngaku Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 1 Disember 2021. Batang berita ngalih hari tu, Perintah Sarawak ngelanggur dekat numbuh ke kompeni penerbang bilun diri empu ianya Boutique Airline dengan kompeni Hornbill Skyways. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah ke perkaranya dikena nyungkak ke penatai pemisi negeri dengan pengawal ekspor produk bertanam betupi kelimpah ngemerat ke peminta mensia mayuh ba sektor dagang temuai. Ku ia Boutique Airline tu dekat ngemansang ke sektor bertanam betupi ngau dagang temuai di menua pesisir Sarawak. Sebenarnya Boutique Airline tu di bawah syarikat Hornbill. Syarikat Hornbill ini sekarang ini mengusahakan chartering services, charter. Dan mereka akan mewujudkan satu commercial wing di bawah Hornbill Airways. Jadi ini menjadi boutique airline ataupun syarikat kecil lah, butik lah, yang hanya menumpukan kepada hub yang strategik, iaitu kita akan tubuhkan based on lease basis lah. Kita pergi Singapura, kita pergi of course lah, KL, Bangkok, Jakarta, mungkin up to Hong Kong. Jadi ini dapat membawa turis ke Sarawak dengan kita sendiri, dan saya rasakan we need our own small airline, bukan besar ke semua. Mesti kapal terbang yang memuat katakan 100 to 120 passengers. Pakai orang alik, ulang alik lah. Buat. Jadi kita pun pelancong sik bergantung dengan syarikat lain. Ya. Jadi yang pun yang pun operation sik je besar. Dah dikalkulate kan. Ia berjaku bunyinya ba au media udah ngulu program pemesai bergulai dengan rakyat di Balai Mensia Mayuh Spau Betuang kemari. Dulu harinya ia udah berjadi ke pengerami Nazir Tanah Palan penerbang bilun berbuling sepauh ke berungkus 108.1 juta ringgit di pelabak ketemu bulan September 2023. Kepala Menteri nambah kejakuya Boutique Airline-nya ila dikena ngelantang ke pejalai Mensia Mayuh ke Sarawak. Kerana kini tu turis prefer point to point. Nak tak? Nya semua transit dah. Nya mau point to point and one way saya mari Menteri Pelancongan, we got problem. Kalau turis ya daripada Hong Kong nak datang ke kita, nya melimpas Kuala Lumpur, nya fill one form. Datang Sarawak fill another form. Troublesome. Ha, uh, troublesome. Punya direct point to point, setidaknya senang kita pakai welcome package. Kepala Menteri nambah kejakuya Boutique Airline-nya ila dikena ngelantang ke pejalai Mensia Mayuh ke Sarawak. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Boutique Airline dekat berengkah digagaknya merayat merik mandat ngagai gabungan Parti Sarawak GPS buat pengawal berpilih besar negeri ke-12 PRN 12 Sarawak tu ila. Bab program buka yang madahkan projek ngagak palan penerbang berbulian Spau sebagai hari projek strategik artinya di ke pemansang bak sitak betul. Kebuah pihak kuya sitaknya ngembuan dua bengkah pengawal kebesai ianya buat pengawal bertanam bertupi engau dagang temuai. Satunya ialah pertanian. Kerana kawasan ini adalah apa kita sebut sebagai food basket. Mempunyai tanah yang subur dan menjadi pusat pengeluaran makanan. Dan keduanya selain daripada pertanian juga untuk peternakan yang ada mempunyai potensi di sini, kerana banyak termasuklah kebun sakra dan kebun sawit. Di sana ada diternakkan cattle serta kambing kan. Yang keduanya adalah pelancongan kerana berdekatan dengan batang air. Jadi bermakna kalau pelancong datang dari Kuching ke sini melalui penerbangan untuk pergi ke batang air hanya 1 jam saja. Kepala Menteri Megak Madas Sarawak Agi Bisi Mayu Endur dikena ngadu ke pengawal bertanam bertupik nengah teknologi IoT kelimpah dikerembai ke dikena nyungkak penatai pemisi negeri. Ini satu daripada long term strategi kita. Kerana Malaysia berkendakkan juga industri makanan yang mampan Malaysia ya. Dan di Sarawak kita masih lagi ruang yang banyak untuk membangunkan sektor pertanian ini, termasuklah penggunaan teknologi. Sekarang ini kita tekankan kepada IoT dan kalau ini berlaku, kita mempunyai keadaan cuaca yang baik dan ekosistem kita ada. Sebab itu kita rasa bahawa makanan ni, food security adalah penting. Agi berita di Betong. Pemutus ngagak peruji palan penerbai bilun bebulir Spau mandang ke Perintah Sarawak endang sigi ngamat ke semaya. Sampai Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah peruji tu ila deka mai pemaik ngagai rakyat lebih lagi buat pengawal nyungkak ke hasil tanam ngau industri dagang temuai kelimpah muka runding raban penyakal ti seruran ngemansut ke cakup petenah. Bukti bahawa apa yang Amat Berhormat janji tetap ditepati. Pihak pemangkang dalam sosial media tiap-tiap hari. Tidak sih ada kerja lain. Sini kapal terbang orang di Sepauh tu. So today, buka mata. Kalau buta, nothing we can do. But today, kita menyaksikan bahawa satu projek yang begitu membawa impak yang besar. Bukan hanya di kawasan Sepauh, tapi di kawasan food basket area di negeri Sarawak. Dari Mukah hingga ke Betong, juga masuk Bukit Sadok project dan Sada also will benefit from this airport. Yang berjaku bunyinya bab pengerami Nazir Tanah Palan Penerbai Bilun Bebulir Spau kemari. Dato' Amar Douglas nambah kejaku ia, ia mengatakan kenyit Kepala Menteri madah kedekang agak Palan Penerbai Bilun di Spau tu. Aku terkejut apabila Yang Amat Berhormat di Penom dulu. Madah nak beri airport dengan orang Spau. Mula-mula aku fikir ada nak ke airport tu kelak. Tapi hari ini jelaslah, tuan-tuan dan puan-puan, Yang Amat Berhormat memang mempunyai perancangan yang terapi. Memang dia dah lihat keadaan di sini. Kedudukan Spau dengan kedudukan di sekelilingnya, food basket area, Batang Ai dari segi produk-produk dan juga dari tourism. Jadi oleh itu keputusan itu is one of the best decision. Sir, we thank you for that. Berita di Repuk. Perintah Sarawak nengah unit perkara pengarah buka Unifor sudah mengungkup ke RM300,000 ngagai gerempung sosial ngau recreation Zong di Serikai dikenang agak kuil bak tahun 2020. Ex adu report Dato' Sri Huang Tiong Si madah ke ia belak bisik merik sepenyampau RM50,000 ngagai gerempungnya dikenang ngatur aktiviti nintian tahun sida. Ia berjaku bunyinya bahawa pengerami nasir tanah kuil baru gerempung sosial ngau recreation Zong di Serikai kemari. Dato' Sri Huang megang natai terima kasih ngagai Kepala Menteri Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Ti udah berbenar nyungkak ketika sepenghidup rakyat di Sarawak. Ku ia tajak agi belanja ke diberi ukai penyampau ke penuh tang perintah negeri semampai berjalai ke tanggung pengawal sidak nyau pengarap bukai di Sarawak. Berita di Simunjan. Ala 14 Komiti Pemansang Ngau Pengelikun Genturung Peniau JKKK sitaknya nerima agi belanja sepenyampau RM130,000 ari ex Adun Semunjan Aula Dris kemari. Aula madah ke pemeriknya dikena tiap JKKK berjalai ke aktiviti sidak lalu ngarap ke uliah dikena engau mana. Kelimpah harinya, ia ngansak JKKK ke empai BC akaun JKKK dipinta ngaga akaun engau lengkas. Sebedau tu, bisi 34 JKKK udah nerima agih belanja sepenyampau RM315,000. Lalu semua penyampau udah diberi ngagai 48 JKKK Dun Simunjan ianya RM445,000. Ngalih ngagai program Abah Ukas di Kampung Long Jegan A Tinjar. Ba programnya, Gereja Kebangkitan Tuhan Kampung Long Jegan A, Gereja St. Patrick, Kampung Long Jegan B ngau Sekolah Primary Long Jegan Tinjar nerima perengka ngelindung diri PPE. Kelimpah ari nya, Menteri Muda Kunsil Kandang Menua Sarawak, Dato Dr. Penguang Manggil, bela nyuak ke pemberi RM2,000 ngagai peranak Kampung Long Jegan dikena nyambut Hari Christmas tahun tu. Pemberinya disuak ke Penghulu Genturung Menua Tinjar Patrick Jelaman, tingari ke Dato Dr. Penguang. Berita diteruskan ngau di Gedong alai 50 ikut penerima hari 16 Genturung Pendiau ti nyengkau orang tuai ngau ini tunggal nerima bantu barang pemakai ba program Abas Ukas kemari. Bantunya disuak ke Kaunselor Muhammad Izzuddin Abdullah ke mega tuai Zon 2 Pangkor tingari ke Datuk Muhammad Naruddin Majais ngagai JKKK tingari ke 50 penerimanya. Kaunselor Izzuddin Abdullah ngenatai ke jaku terima kasih ngagai Ukas ti udah besar melembung ke tatir penusah peranak dia. Ngalih ngagai report ninti hari COVID-19. Sarawak kemarin rekod ke 98 kes baru COVID-19 alai penyampau semua kes diatu manggai ngagai 250,720 kes. Komiti Pengatur Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media madah ke 53 kes ba kategori 2 lalu 41 kes ba kategori 1. Pelilih menua tinggal rekod ke kes baru bakal di Ayan Ketuk. Ba penerang ke sebaka, JPBN Sarawak madah ketiga kes pemati dirikod kenyadi hari 22 November ngagai 27 November 2021. Nah, kata dulu edisi ngalih hari boleh ngaku sima tawil ngau bala kru buletin. Berita ke sile agi tau dipedak dengan semua laman media Ukas yang kau ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube. Selamat ngalih hari.